ko ya nga wa pha, wa pynjok ki pynda u pa yong pha. Sñiaw suk sñiaw kmen, anong. Da ong ki ka, to leh da katæ na, ong man. In leh jur kani ka mo ngutu ko hi. Katæ manda point of view kani ka jingli ko mut ong man, katæ ka upcoming project ka yong phi. Ko da wan hadien. Ma Thela na. Ma Thela la em. Ma Melam na, da Melam, Melam. Chike da ma u ya Thela da. Chi ya ong u Thela, Thela na. Ate, u tu da ne be tu ju Thela. Oh, Thela na. Kam phi le da ne be ma lor na ni. Katæ is na. U compete wa ki Bengali. Hei la so compete wa ki Saw no. Tæ em ka. Ki Bolly boy. Ki Bolly. Bollywood no. Bollywood wa than na ka Saw to. Tæ Bolly ni chikma de him ngo Bolly na phi. Komo mi hei. Komo mi tu ong i me wa text me. Tæ man text la ne ta. Yoh nur khai ong ter kom em. Yoh se em ki pas eh. Che man i tæ i parom mi man ngo i tu ong. Nu, yu ma, ya kam man i kom kam ma, ya kam man i kom mi, ne, nto ya bha ka tæ ka story yong. Juba, ka wa mi dei mi. Anu Salman Khan, anu Aamir Khan. Ki le yorim na ngan tu. Ka man i pyar ki ya la, kam tu sap, kam tu le ki. Man i, yun ki bai ba. Ha kani ka jok ke dan ko man, pher nge ye ka tun. Tæ man kam ong na ki por na. Hello, hello, check, check. Sñiaw phi nga na tæ? Sñiaw. Phi sñiaw na ma he? Dei sñiaw wa sñiaw. Me sñiaw ma he. Tu movie, nine steps ka dang pa jaga tu ko film itu wa. U tu ma wa da khlad wa tu wa film na. Tu wa ngu man. Tu lo ma lor tu. Ma lor tu. Tu pynchoi phi, ma he da tu khlad wat ni na. Nine steps na pa jaga tu. Tu bi ka bai pela phi. Ka ba tu ma da o tu mur sa. Hello. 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 Kata sa. Enong wit ka hidur pun. Enong. Mem keneng jo. Keneng le mi. Chena. Le mai nu leng. Nu leng. Le mi leng. Yo, bro, ada teman na. Anang chreng. Tidak ada pun. So hey guys, welcome back to the Neighborhood Boys podcast. Ne ka sngi da yoh hi, emlang u i ne ka sngi toh ki legend yong ka Pnar comedy film. Tæ toh u ma da o hi toi, wa u ma Marbun Laloo, u tæ toh da tymit phi kam u, kam ong ki, kam da klam tu wa phi u man. Copyright phi ki pyrtuit. I ma he the great ma. Tæ wa phi chu ong ki phi ka ma lor. Ma lor. U ma lor. Tæ ko ma, thank you so much ma. Khublei chibun ma he. Khublei chibun phi ba. E por phi ne sngi ne pha. Nga tu sngi yoh phi wan e wat hi na prom sa ong ma, ong de ma yoh kut ki tun dem tem ten sa. Tæ lamba yong e wat khublei chibun yong e wat la mo dem tæ da wa. Lamba yong o tæ nong yoh chem phi ne pha. Nga pyrchang yoh tæ mom chem contact sa phi. Ta wa ong chem wan chem wan lem putip sap tæ nong. Tæ em bha ho e wat tæ yoh ga ga ling tæ. Kmen ha machine sa yoh chem phi. Ila kmen ma yoh emlang hai ni chiru phi. Am tæ. Kam tæ sa. Kam wa promote ro ya ni ka film ka dang dap shoot eh. Tæ kam prom ye tæ sket to, kam yoh phi pai ba ga jersey yong ki la ta sa ye sam. Tæ khana i ka chik sket ya kani ka production yong phi ka sa ye sam. Hei jingtoh wa kani ka production yong i ma. Ko wa i le nang form thymme, nang seng thymme, nang init wow sdang ya kani ka film yong i, kani ka film jok hi. Tæ i kani ka production yong i. To amai na ka nang yoh i pynmih, nang yoh i upload nang YouTube e ki video la ar tylli ka tu, activate wa ka rai. Tæ daw em sa ka wi ka i video i yong kani hi ka film jok hi. Yow upload i chwa u release ka film sa. Tæ i kam ong ngap tæ na i le nang sdang kani ka channel yong i ama kani ka Sai Sap tæ pu em ha u i sa man ki subscribe yong i le pu em bun ki. Tæ yoh luti tæ ne ni chaphrang tæ mana lai ma lai luti tæ mo. Kam ong kani ka kam nga le yoh ha. Kani ka kam ha, ama ya YouTube mo u pynmih i wan i wan u le tæ man le dem ye ya cha lem ye u lai luti tæ man. Long i. Kam ong da kut. Chi pynmih i wi sur, kam ong u kut ki subscribe ki le. Pom, man ka sa kam. Kai dukan sa chong an mynta hon na. Wa. Dukan la hap ya cha la mo. Hap em lok chwa. Em lok. Daw tip ki lok. Daw yoh ki lok. Oh, bia wo biang ki tiar taru. Heini em biang ni tu beto thwe. Beto jam dar wi na. Re. Nam nai yai cha ri. Poi cha ka thong. Man ka i le kam tæ i le lai luti. Wer ba wer, wer ba wer. Tæ poi hadooh kani ka bynta. Tæ yoh luti wa kani ka film ka daw release i. Tæ u ong le u patai start i lem nur u ong. Kani u kop i lem nur u ong. Hynrei daw wan peit da ki lok ki jor. Yow yoh i kani ka jokhe.com ka man man ka film. Hei yong peit hei yong nga da jan nur u ong lem nur de u pynroh na ni u pynkhalaw yoh ki lok ki jor. Ki lok i wow peit, wow sakhi. Tæ na ki wow yoh ka khubor, wa toh kam ten. Toh ma do. Ta kam tæ sa. Kam ong i da, kam ong ma hei tu i da kreh stom i ma. Nadooh kiti ki por na chwa le, kam ong nadooh kiti por da sdang i pynmih film. Da lai luti kam tu, kam ong da le kitu ha. I rukom pynmih film katu ka style yong rim kam tu. Kani tæ mana lai luti tu kam ong da chem i ka luti kam tu, kam ong u upgrade i tæ rukom pynmih film yow suk i paralok pait ma. Nani bha la lai da katu ba ku rim da eh bha ka. Da katu ba ka style u rim na. Ta. Tæ nei tu chi por sa yow mi kam ong hadooh kini ki film Pnar le chi por sa da wiar no. Yow mem film Pnar le. Khan mi last to u ka Her Rung u Por i release ka u 2012. Tæ nei tu ha. Kam ong le so katu ka ro ka piracy hei tu, he katu ka ya piracy tæ amai biar nar ki pait ba nam no de ne pynmih. Ne bha la pynmih le kam ong kam mto wong kam man tam house nya pher kini ki lok kini ki cyber. Kam i ki tæ ne. Ka pi i ki tæ nong. Nga hei ti por jo em ka tu ka kani ka association yong Jaintia film na. Tæ nga hei ti por u ma Ibor Muksor la u man kwah u secretary hei ti por tæ nga jo yala wan ha wo. Ribait Pde. Ha wo kwang bait u pa u e wan na. Ma Ribait Pde o kwah u president. Jo yala jo wan ha ki chaita chaliang Khliehriat Chala Rymbai. Hadooh chai ni chu Mulong jo yala jo check isa sa tu ki. Iwa chem iwa ha. Kamoy ana khen ti por. Jo ya check i ki teman. Hau le i u la kam tu teman da hei ti por so da kut hi. Ta palat nei tu teman. I jo be jo na ta hei tu stop kani ka. Ya pynmih film ya. Ham pia. Itu chi por por over katu ka ya pynmih film ya ne ne. Nga la katu na. Ma ile ma sa. Kata ka daw ba to kata. Dan ta kam ngam ta sa mana. Mana sñiawthooh mi, mana pynmih mi da daw em i jinglut, daw em i ma, chibun i jinglut, ma kat ka film chna mi da na. Tæ man ka, tæ ka jingmih mem ni da yong not. Mi la em i ka sam, mi la da eh bha nong tia sprang. Na kata sa kata. Fa iti por i we man pro mi tentu man iti por wa dang em ka CD vi. Iti por man le dam em ngam kita ki chaj suk bha kamai le. Fa ka CD da iti por sen ong sen pynmih film da lai ba ki film da no. Ma katni da, katni skhet ta kuli phi ni jingli la mo. Katni yoh phi mynchwa. Sini pynmih film phi manda yoh luti ba phi u man lem he la manda yoh luti ba phi da man yoh ba yoh katu ka pynlut phi na pha le ta da CD. Tæ katni wan em de ko ka CD. Tæ man ka he phang ka tæ ka mon sñiaw phi ka. Ka jingyaphær he tæ ka mynchwa wa katni sa. Ya, phær wa ka nang bak la bak ne ba da yoh ba i kam tu la lai la pynleh di CD no. Nga thied hei ni. Thied da ka nga. Tu ki jan yung san ru yung tu ki jan hei tu. Da kata ba ya pan. Ya pa. Eh nga, eh nga, eh nga. Ado khon. Ado, ado khon. Ado man chkek, chkek, chkek. Kata chkek, chkek le. Dang ya pait bai, dang ya pait bai ki lo. Le bun dot ku thied. 200 ma ho pynlut ki. Man i na man yo, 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 man toi ro i. Yo, yo, pynmih show. Nong ki film. Kam tæ, kam tæ, kam tæ. Hynrei manda chem i ka kani ka. Nang kong chwa e cha ka jam ma. Chwa nang kong chwa le. Ni ba hei ti por i lockdown nong. Wa nga wa ni ma do. I por ma. Tæ da em book script da dep tho. Wa le YouTube i. Tæ man ong le YouTube ong YouTube e ba. Hei tu e. Hei tu kut ko. Mi u pait ka. Pait, pait ki lok, na man pait, hei por wa mi no. Man kut, kut ha ka kam tu ka YouTube. Tæ la ye pynmih man ka si tæ da hoi. Nam ye pynmih man si. Hynrei man da yo chem jingmut i. I klam chem ban pynmih da YouTube tæ no la da ka film i. Neibhah ka film da em cha i jingmut ha nga. Tæ ya contact nga ma, o ya chem i, chong i pyrkhat i kam tæ, tæ, leh i kam tæ, tæ, ka film. Hynrei man hadien da chem i toh biang ha ka. Dem nei tæ man ya chong ya parom ne yoh ya chna ki script, chna ki scene, chong ki scene ki tæ, tæ. Hadien ka tin ka tuni por tæ chen pada pynchong scene. Chna thap si ki dialogue sro. U klong tæ, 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 kong klong tæ, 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 tæ. Thap waroh tæ ka film man hadien. Chimpor wa ka yoh chna itu ma. Em kam ka chi ar bnai ro dang tu chna ma. Nang pynchong sing ya ka tæ sa ar bnai le bnai. Thap ktien thap mi ro ya, yoh ki dialogue su kam mun ha pyrkhat ado thiah ma. Yoh kam mun yoh ki dialogue su bang ma yoh ki lok ap. Yoh ki lok yoh rakhai sa. Toh ma do. Ki dialogue kam ong da hap duk bha tho na, la yu wan de ki jok ba na. La ni la yu yoh ne bha hap u pynjait ba ne la de ki de pem ngam kam ki lok le. Sñiaw suk no. Yoh de ki yong i na. Tæ bam por bha ka, ka da ka dialogue tæ u. Apia du ar bnai man ka tæ wa script phi ka tæ wa da chait man ar bnai kat i bun chait ki dialogue. Dem nei tæ so keri. Man toh du ar bnai. Man toh du ar bnai. Dem so keri, keri, yong no, yong no, yong. Yong kam pem ne, yong pem, oh. Apa edit ne? Mana daftar dau edit ne? Kam tæ sa. Mai tæ edit ne. Oh, man tæ edit tæ ke i pep. Pep, pep keri, sene pep keri. Oh, no, pra sa. Demi kami pra. Yo ha, yo si yo bang, yo bang, ne. Sa, kam tæ sa. Nto chisien, chisien, nto du chisien nan yu tho ya ka dialogue. Tæ mana ta i ga le. Nto du chisien nan hi, tæ yo da man da biang na. Hadien u da dep ni tu, tæ yo pa yan ga screen nan ga yo. Kam edit ani wan i bynta wo toh wo da biang na mo. I wan bynta wo biang mo. Kam tæ na. Ita sa. Dem nei ten. Man da tai ni ka po computer le. Dep tai chok sar kam tu. Dep tai waroh nong jemut. Dep tai check ani. No, sdang ka scene, hau kut ka scene. Pa ini tæ dio di kam da jngai re jrong re ka i. A di. Tæ yo ni, pa siang beng an. Tæ sai tæ, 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 dang thap, thap, thap sai tæ. Am tæ. Man yo bang, yo lai, yo lai bha, yo flow ha ka na. Yo ha ki lok u pait u suli u pait u. Man phi ke ni ka film man pna le ba phi waroh chait nong. Ha ka ni ka chok khia tæ klam mo. Pna le phi waroh chait ban. Tæ hadooh ki dialogues le phi ba pyrkhat. Man pyrkhat lang ba. Nto du yong phi nong, yong kitu ki aklang phi le phi ba pyrkhat nong. Ya waroh ai sa ka artist. Am bai, ya ka script yong mi. Da tho ga ma, da frame ga ha ka ta ka dur. Sar na ka storyline yong ka ma. Da dep chna, da tho cha ya ki sing. Kita, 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 kita. Da dep i waroh pynchong da chem i to ka, da biang ka storyline yong ka da biang ma. Da yoh ye wa sdang ye wa kut. Katu an, yoh u hap u tho na katu ye ki dialogue san. U thap ye ki dialogue. Ye wa klam yong me, ye wa klam yong mi, ye wa klam yong nga. Em ka ni ka sing ma ko to chong kam ni lengun. Next sing an ko em kam yong u pa, yong ka bei, yong ka actress. Kam tæ em ha katu ka scene, ha katu. Tæ i bai sa. I ko tho dialogue tæ i bai sa tho iwa pyrkhat itu waroh. Mi ka actor ka man klam ko, u pa ka man klam u, ka bei ka man klam ko. Kata sa. Tæ ka man katu to man ko bam por bha ko. Ha, la da tho i ha kata ka dur ko man yo tho yo dem man bam por ka sa. Ta ha pa. Ha chong ani u pyrkhat i hei tæ dur wa to wa i kwai wa to wa kawi pa kawi ka sing to, ko man ko ki dialogue yong ka to man ko best ko em jingmut. Em jingmut. Ko original. Ko man original ba, ko to kiwa da dep use, you know, ko him ne tu ne ni na. Nga ter kom sa. Tæ kani ka sai sap hi. Ada don ni prom pang sai sap. Kadang nu em he kani sai sap. Kadang nu em he kani production man kadang nu ki bru sa emlang ki members. Anang i, nang kani cho to man, kan pu em register ga ma, pu em le i sa register ga sa sorkar pu man ka kam ga. Tæ i nang man choi nang ar ngut e. Ar ngut e. Nga o ma he sa. Tæ hadien ini tæ daw le, daw chna nai bha daw em kam i constitution hap chna mo. Yo pyntim i cha sorkar nai bha daw. Boi daw, yoh kran, yoh i rau. Boi i rau. Yoh ki scheme, ni. Ki scheme gitu gini, ki scheme ro. Yoh ti, sa, tæ le. Tæ nang kaman cho kani, tæ kan pu dep cho kani ka project yong i kani ka, kan pu yoh ka release kani ka film i, tæ man nang duk i pynbun kam yong kani bai, tæ i tæ em pu em u pyrkhat ki sa. Hadien an man dep i kani tæ man. Kam pyrkhat ya ka project thymme tæ man katæ le lai ha. Yow lai chaphrang yow leh kitæ kiwa. Toh leh sa yow register ka. Cha yow tipmit ka sorkar sa. Katæ ka. Ni katæ ka target yong katæ ka em. Kam kani ka Jooh Khian, kani ka film daw release phi, ngai jan slem de release phi ka, daw i klam i ka jben mynnu release phi ka. Peit ba le peit wan yow tip phi mynnu release ka. Tæ kwah u khana phi nga ya kani ka film Jooh Khian ma. Kwah u man khana phi nga ya tæ ka parom yong kani ka Jooh Khian man ka mon poi phi. Tæ ste ong phi ar ngut phi chna phi ka tæ ka script ma ya tæ, da sñiaw ki paidbah. Tæ ka win kwah u pynsñiaw tho chooh chooh phi man. Ka mon poi pyrkhat phi wow pyntoit phi ka ka film da ka joohkhie.com. Nong katæ ka wi ka question. Tæ sa ka wi wan da man kani ka film toh ong phi ka comedy ma. Tæ em hi ka story yong ka behind ne ma kwah phi khana i paidbah, i tæ jingkylli yong nga. Em hi, em hi story ka. Em hi story, em hi ka. Em hi la hi ka flow, hi ka sar, toh u khana man, khana kwah u pait. Acha, man, toh khana ya ka story man, kam tæ sa behind sa. Man, biang ha, la hi ka story sar flow ha, ya suk ha, nong. Kani ni nong, ka pyrtuit ya ka Jooh Khian nong. I wan, i wan i pat, i ni bynta yong ka scene, ni wa i klam i, toh, di wa jooh khian bait. Di ym poi pyrkhat bait phi. Oh, mana pait phi ka, di ym poi pyrkhat bait. Di mana leh sa, chi mana jooh, mana yoh ki yoh, chi ka jooh khian sa katæ ka ma he. Chi jooh khian katæ ka ma lor. Kam kitæ bait ki pat. Waroh he ni. Yoh mi kam ni na. I leh wa poi chi pyrtuit ka ka Jooh Khian na. Toh, heipor wa da, iwa da dep i ka u pynchong ya ka script, da dep i ya ki dialogue ki da. Hei tæ da peit i ya ka film ki. Chem iwa toh wa man ki scene, ka wi pa wi ki scene, ka rukur ka toh wa ki bynta toh du kiwa du bait i wong di jooh khian jooh. Pun di ki nongthoh le di jooh khian ne, ka mon sken ne. Thoh ka ni ki scene man ka kam ni. Jooh khian ne ma he, kam ten sa bo le ho, kam ten ma he nga, jooh khian. Ne kitæ man ki scene yong kani ka film. Toh man kam tæ ki pynjooh khian bait ya ki paidbah ha. Ne kitæ ki pyrkhat bait ki, man yo. Oh, jooh khian ka tu le ne. Chi ka jooh khian. Man ki paralok yow pait ka kani ka film toh man, itæ sa yoh ki di jooh khian. Kut ko wi le, jooh khian kam, kitæ ba sa ong ki jooh khian tæ. Ne kitæ ka daw toh man i pyrtuit ya kani ka film toh Jooh Khian sa. Tæ .com nen mi, .com. Katu em hi ka jak mo, katu ka em ko ya toh, ya toh na. Ya toh pyrtuit. Yoh mi heipor plan ka ni film no, plan ka da dep i toh, i da, i pyrtuit ka Jooh Khian. Hadien ni tæ mi ka wi ki short film, ko ha ni ha YouTube. Em kitu ki bru, ne tu hi na jan ni ma, ko mi kitu ka film. Oh, kitu ki. Tæ ki le i ki Jooh Khian pli le em tip ki ma. Tæ i, ha, i le em poi pyrkhat i ne, ba mi tip, nim toh ya jooh ya jan tæ na. Tæ man mi no katu tæ man ong yow rap phær ka jang. Tæ ha, tæ man i no, phær no ka tæ .com. Yong ki toh ka Jooh Khian, ini at i sei .com na. Tæ joohkhie.com. Bia ya tæ da mo mi ti .com. Tæ kat mynnu ro ma ta yoh luti kani ka film mi ka. Ye, slem na, tam slem ne ma ma he. Oh, wa chim por i, por i, wan le i ka kani ka sound ya tu. Dubbing. Voice dubbing. Voice dubbing da slem i, toh wan le i Pnar, no? Yong ka si da le i, tæ yong Pnar da le i, hei tæ. Tæ sa kani ka le Banchan ya, Banchan. Music background. Oh, music background le Banchan. Hei tæ le bnai. Dang duh o i ne ka tæ ka film i. Hei tæ chim por ki, tam yoh i. Ki lok, ki jor, sa jan, kwah ki tip anu, manu sñiaw kam le ro. Kam le chnam. Kam sñiaw, sñiaw yoh u le heipor wa ong. Dep chi pa chi por, chi pa chi por yoh da le i ong, oh, bnai. Oh, bnai December u le i ka. Bnai December em dep. Dep tæ nei tæ na ong i mut how much. Wa ka poster da bu how much coming soon in this March. Oh, man da mut ya release ni dep March. March na. Da u poster da wai. Hynrei em dep. Sñiaw kam wa thok ye lok ki jor. Pli ki lok ki jor. Pan ma kitu ki ham, pan ma mi na ki, kitu ki it ka sar ki wa maya i, wa jooh pait bha i. Wa chon July ma he, ma he, ma lor, ma lor, ba tam, ba tam. Tæ em hau sñiaw phar ki tæ, yoh luti wa, jan hau du bnai July. Kaman kaman le, u yoh ka u le pynyoh ma. Po Bijou Cinema sa. Tæ sñiaw sih bha. Man sñiaw kamwa thok i ki lok, to thok i. To le chnam i. Hynrei wa to, dun ki tæ ki kam. Ka u pli Banchan le. Chok jop bha to yoh pyndep i le hapoh le bnai. Cha pyrkhat phi tæ to no jan, no Feb dep i ka ta no. Feb, December. Dang no o le, em tu election, ym yoh u pyndep. Da election di, du le Feb nong. Le bnai, da parot pun la to di u. Hau Feb nong, Feb, March, April, May. Tæ lem dep, da dang itu dep, dep, da le si ka ten ka ong ki ki. Cha hap leh phi yong Khasi ro na ma. Yow la yow. Man yong Khasi le yow luti hi kani film, toh yong Pnar. Kamtæ sa kani ka film i da plan ka heitæ dur. Wa da leh dubbing ka wa ya ka ktien Khasi. Yow ka plan yong i toh man ka kamni ne u leh i ya u release ka cha Shillong, chita cha ama cha Khasi ma. Na hadien wa dep u release ka na Bijou, lane Dawlai, Tur, chaitu ki hall, chaitu chani ma. Tæ u leh i toh da ki ktien da yong Khasi bha. Cha Khasi chita. Chita cha Khasi sa. Tang chainin cha Jaintia cha i, u leh ka da yong Pnar bha. Pnar, do sñiawthooh lang ba ya tæ le sñiawthooh lang. Kam ong tæ i em kam i neitai le ma, nei kam ong no itu yong rim i, ka jak kam ong yong rim ki ar dish. Oh, ar dish. Ar dish. O ka dish ko wi yong Pnar, ka dish ko wi yong Khasi. Tæ kani ko release phi ha Bijou, ha Bijou Cinema, ka ten ko man ko yong Pnar ma yong Khasi ma? Da yong Khasi. Yong Khasi le phi, yong Bijou. Hei, kamtæ sa hei yong Khasi nong, dang du pa Khasi pa chu ya wa klam Khasi. Then now, kwan ki lok, pait ka man klam di yong Jowai on. Tæ ma nga, yu yoh, di yoh ka pait ka du da dep ka jak ka jak ka. Man yu danda har kom klam Khasi ma toh i. Wa yu danda, wa kam klam ine. Mjo ye u klam tæ nong, man ha film tæ ye u klam tæ nong. Then re u daw khai wait ba ye tu klam Khasi ni. Wa da shi kwan ki yon, yong Jowai, ka man klam ki yong Jowai. Nga jen kam tem to ma do. Ha. Tæ man biang na biang ha. Biang ha. Ya, bi bha sa sbak na kata ka lip sync na. Na lip sync. Like, ya, hap ha sa. Ya, hap. Manda him hi tæ duru. Ama katu le dubbing kam i u pem experience na katu, luti lai ma. Katu dubbing tæ man action phi ka yong Pnar no acting phi ka. Hei por shoot i tæ yong Pnar. Yong Pnar. Ka dubbing manda man. Tang man le voice dubbing and the. Pynïahap ju, pynïahap phi de, pynïahap. Ong man ham pia man shoot phi ka yong Pnar tæ ma man dubbing phi ka hap bi jubor phi man wei ktien na ma man tæ. Yow mi hei por shoot i tæ man klam de yong Pnar wa sa. Tæ man le i ya ka voice dubbing, tha ka voice dubbing yong Khasi. Tæ hei tæ sa klam de yong Khasi. Tæ mem man i tæ iwa u le iwa toh da man jubor. Man tai ba biang ha. Kau su wat. Kau su kam de jik thaw, kau su. Jik sim lai. Kau tæ kau ma hei jik sim lai. Chna mi wa lai ka lip sync ni sa. Tæ man biang ha nga yo sa. Wa biang hi ma ma hei ma. Mem oh, biang ma. Mtoh nga hok. Ya roh yo ki ki. Wa ye u siat u wa. Ye u ban pyntoh wa em ptai, em sliam, em wit nu. Ye em ka kuwi ka sin, em chi sngi. Naduh 8 baje step, haduh chi 11 baje det. Chi sin na haduh wa yoh wa yoh mut u, haduh wa yoh biang. Ile, ha, haduh katæ. Ile mem di ptai de ma, de yoh, e bor he o, o, pe o yoh. Ile suki he. Ishi, ong ai ro ai o, man da tæ man poi he yoh, man da sin de pyn yoh ka tæ ka sin da ble. Hai, hai, ki, nga ma poi por kat o to. Kam tu man ka na. Cha man biang hau sa. Nga i ro kat yoh ki ki. Ki ki na da bna mo. Man wan kap tæ no bru wa em wa ya cha na. Wa ye no wa ya cha. Bo ni nga da dep ya kreh mo ki paralok ki jo ya shoot ni kam tu ki film. Bun tylli nga kam ong le so tylli ki film tu nong, da dep ya kreh lang kam tu. Cha ma man ki le biang hi ki sa, mem ong biang ki. Biang hi tæ man cha man na han bia somehow ki kin nang nang jor so itæ wa. Itæ rukom i jimut itæ wa, wa yoh, wa yoh bru wa yoh wa cha na. Kam ong ma hei kam tæ, i nang bam por ko wi ka sing chi sngi shoot i. Chi sñiam hei kini ki film ki da dep, kini ki wa rim ki da dep le i. Sñiam i. Da shoot i to ñiaw sing chi sngi to itæ wa, iwa, ha, iwa da. Itæ u sui. Wa yi ya. Itæ u sui kam ong wa yi. Em por 10, 11 sing nang dep chi sngi. Tæ man mem ong i tæ wa to wa dep i du chi sing tæ mai man ha kani ka jok ke man shoot i u to du chi sing chi sngi u to wa bun u chong i. To ha ka chi sngi bun pathan iwa kreh bai. Tæ wa ile iwa dep du chi sing chi sngi to wa tho bai i ta bai wa miat na, tho i ta bai wa miat sa. Kam ong i pathan i nang em wa bynta u da man boring dom. Nga em ha, em nga em ka sing ko em bynta na. Em u duduk chong ka dong, yoh thiah ro tane. Na, wa to wa yang i tæ dong pua kata ha, yoh pua kata ka sing yong nga na. Man khariam le. Hai tæ, hai tæ. Ama den den ama da da chia do phi tu lem dep de phi mne. To man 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 wong. Ema pelin le wa to wa da le u na men sen, rim na men sen. La stom, kra stom ha ko yo. Lai yow, lai yow ni ka film i. Tæ nga yaroh siat item toh de wa ong no. Tæ da yoh phi ka man ki music video le. Tæ kani than ki ong i kwah ha ko sar man yow. Yow yaroh roh u. Ring yu ka dei tæ i mynsiem wa chim kia ha. Kamang da yow mi kam ni na. Wala kani ka first. Yow shoot u ya ki film, khamtam ki film Pnar ma. Film Pnar, film ka comedy. Kamang kani ka film toh ko nyngkong do yow kamang i le kama ha jooh i por i le kama promo de yow sa yow ya bha yong ki film Pnar ma yow tip. Ki sa sam nang nang tip cho nang ba kani ka film yong i kamang kini ki jait bru yong i jeni kini ki chnong ki thaw yong i jeni chapoh Khasi, chapoh Jaintia toh nang nang jur nong i tip nang ba kani ka film na. Toh o le man crash tom u Neng ba itæ ro wa tok nang kwah cho wan punyo punyo cho ma, ya itæ ka sap ko dem ho ma. Tæ nga la nga na da ne liang nga da nga kat video ka tur kam kreu to nga mem yom ga u. U ma myo de kulam iwan iwan. Tæ sa ka tu sene liang yong ki paidbah nu pa yang ki. Paidbah u picha. Se ki perlok kan ma yo pa yang ki ka tu ne bham slem de ka mong mi ka tane dong mi slem de ka film i to hapoh nu July toh u yoh bai ka u release ha. Toh ne ai kam jam le da deh bi. Katkam na ka liang yong phi ma. Kattæ wat man katwan percent wa da dep ka film. Hapoh is man na ka 100 percent man katwan percent wa da dep phi ka ai ka film sa. 95 sa. Kama sa 5 percent na nang sa. Ha, sa. Ma kattæ 5 percent sa dur so release eh. So release eh, 5 percent. Sa ka publicity sa. Ah, publicity. Tæ da biang da nang. Da biang, wara da dep sa. Kat, itæ sa kamang sa kati ki publicity katu, katu ye le ya kyrpad ki mo, ki lok ki jor. Yow ya wan nang. Wan ye bor e mynsiem i. Kamang i da yoh phi ki da katu ki por ye pyrchang bai mo, pynmih. U pynmih ki film u le bhai. Katu kata nang i, nang la, nang la luti nang yang ye cho u le bha teman. Yow luti ne i support yang ki paralok ma. Ki paralok nempo Jaintia kamjooh le na Khasi. Yow support ki yow wan ki. Wan li pait ki ka. Wan li yow li pait ki. Yow i bor i mynsiem ki i nem bha pynlut ki ti por u kordor yong ki ma wa 2 kynta i bynta ka film i. Wa ka poisa pynlut ki 100 na i bor i mynsiem ki i no. Kamang da i nga hei sñiaw yong nga hei semen to nga iwa khadooh dooh to i burom to ya ki nongkyrchan, ya ki paidbah. Lada kem kyrchan ki da i da le ka da le mem sap ta nga. Mem sap to. To kam je MLA MDC. Lam kyrchan nga khadooh job no. Nga to nga na, nga kan ni mynsiem na. Chema to iwa khadooh to i burom to lai cha phi ki paidbah sa. Paidbah. To si. Lada da phi ki paidbah, leben phi u kyrchan, leben phi u snoh kti lang i. I nang nang yi chu upgrade, nang u pynmiat pynbha chu. Kamang di yoh phi, kamang ha kitu ki snem ki da dep, kitu ki film ki da dep, katu ki quality. Katu da wanrah i, katu pynbha chu. Ma ha kani, wa compare phi kata ki da dep, wa kani wa u pynmih katu, man. Da ya pher nong, bak le bak na. Man da pher wat sa. Ta man, Neite kamang heini u ya snoh kti lang biang yow wi cho ya compete, kam katu ba yow wi compete, wi compete wi ki Assam. Yow compete wi ki Bengali. Hei last yow compete wi ki South no. Tæ em ka. Bollywood, Bollywood boy. Bollywood no. Bollywood ba than na ka South to. Tæ boni ni chikma de him ngo boli na phi. Komo mi hei. Komo mi tu ong i me, wa text me. Em i sur yong katu ka her ngu. I sur itu, ka mi ya i rap ka liang. Substitute. Ha? I substitute. Tæ non da send ki si send em, bo status ki ne. Tæ hi ma ki, tæ send ki o, ong pep ne yor ai ni. Yor ai sang ni sur in sa. Ka quality le. Jalai ne to. Ong tu he. Mi auri mi katu. Mi tu Salman Khan an ka man yom. Salman Khan nu, Salman Khan nu, Amir Khan. Ki le yorim nang atu. Ka man i pyar ki ya la, kam tu sap, kam tu le ki. Man ki yun ki bai ba. Ha kani ka jok ke dan ko man pher ngai ye katun. Tæ man kam ong na ki por na. Na ka 2G, sa ka 5G. Na ka 2G. Na ka 2G, sa ka 5G. Ya, na ka 2G, 5G. Kam tæ sa. Man ka tyntur nga wang to, ka man bru to, ka wang ka kam kre yung mani to, ki ya cha. Kata ko em kam ha. Ye bro i. Ta he ma. Tæ wa yoh phi ha kani ka film phi ma. Kamwa ong phi do ne man, man chwa kam tur kam shooting phi, man kam tur kam le phi. Kiwa chi, Chi tayaw shoot de, chi bnai de yoh release. Ma, katæ ka de jingyaphær mynchwa phi wa katni no. Tæ man ha kani wan ka, ha kani ka film, kani ka Jokhio wa daw release phi. Tæ man heiwan mynta wa poi pyrkhat wan phi man yow leh phi ka do ki ki na se. Em i wa da yoh, toh wa da yoh phi ki yong o ki film lane ki music video na mo, ne wan yoh phi sa ka idea wa shoot do. Katæ kamni ne. Nga u ma da o, da we chong i pyrkhat chwa, chwa u leh i ki script, chwa pynchong ki scene, chwa thap dialogue si, klam da actor, klam ka actress, kam tæ na, da dep kitæ waroh. Da dep da poi na dep i, da ta ong i, nga, ong bai ong nga mut u khut da ki paralok yong nga hi, u shoot ong, ong ma da o i nga ong u, ti na ma he. Kai juk bai juk na. Kai juk bai juk ma ka, leh mi tu man kam tæ man ki. Em yom kani da cheng ka pyrthai, mi kwah mo man kam kitu ki film ka da dep leh i, kam ka Her Ngu roh kitu, chwa. Da ta ong, ong i nga, kam man tu leh i. Ta ong, ta da bai, to dai da me bai i, chibor bai. Hado ki ki. Ri, se da hei ta nga da khriak kri, ri da miat bha. To ma da ong kam tæ. Dei tæ. Kam tæ sa. Nang hei tu mana ong yong ma he kam tæ, to ong ma he de, em i ka contact yo, i contact wa pau. I contact wa pau, i pynbait i sa i ka kam. Yo mi nga kamni na nga la, hei ti por wa ya chong i ma, ya pyrkhat ya bha i tæ wa shoot, yo ong ma he nga ni por, ki por sa. Yo, ya parom i. Ong yo shoot i, i man yo leh biang i, leh film biang i da ka wi ka project ma. Da lai, la chi 6 snem, 7 snem da dep ka tu ka Her Ngu. Bun ki paralok leh kini ki nong kyrchan yong i, bun kiwa kwah ki, kwah bai ki hei mi dim ne, mi dim chem, kudu chem, mi dim ne da ka wi. Sarom ha. Kam tæ sa i leh nang ya bo taiñ bai ki sa. Tæ ma ne ya pynbait i ki hei tæ ta ong biang ong ma he hoi u leh i tæ ong hoi. Tangwa nga na da hei sñiaw yong nga da to u leh i tæ man hap u pynphær no hei ni. Tong wa man pynphær. Tong pynphær da ka main do to ka quality. Wanrah ya ka quality ko biang na. Neibhah la da shoot i kam kitu ba ki quality ko da dep tæ man nga sñiaw da. Mpo ka chai wan chai wan na. I kut ki film i kam ong hapoh Jaintia ha. Mi u ku kam ong. Tang ka Shillong, po Shillong da wiar tu ka. Po Ïawduh ka po Police Bazar da, chem. Po ka dei la, po ka la kam tu, wiar kam la de tu. Da kata ka daw to em kam na quality. Nga chem man ka kam hi, hoi le, nga ma ngo ka ma nga man, wan ya ki lok ki wa daw sdang. Hawa sdang yu sdang chwa na ka khian ma. Ka mang na ka rana ba ka rana, ka lai school no. Hap la chwa am tani ton no, sa di ka mang no ter ter yo. Hado yo, le em kata ki im ko pa doktor, pyndep ya doktor, le em ko to pyndep engineer, pyndep ka wan ka wan ma. Wan ka wan ti. Tæ ka kani hi ka kam film, ka kam film yong i ka wan wo le le man, man hap man i katæ sa. Hap u lai luti sa ka mang ya kini ki paralok ki daw sdang. I da bi tæ ma. Nga ka mang i jingmut i to wa to u lai da katæ ki luti ka mang ye u sdang de kiti ki short film. Da tæ le chwa ha, pynmih chwa ha YouTube hi. Mang ka tu to ka jinglai luti. Ka luti, ka luti ki yo. Man i u kynjoh neibhah i mto ki experience ko, mto ku da i pure ko pum u pynmih film, u thoh script, u thoh dialogue tæ na. I ne lang bah i kata ka mang ka sap e u blai i tan. To u blai to da hap la luti sa. Nto ka man ki professional kiwa da dei pass ki da ha pure tæ man ki ye ki u tba direct ka mang hei ding ye u tba no. I ne ka mang u tba direct hei ding da e ba no. Ta hap la luti sa. Ka jingla luti, ka jingyacha ka ma. Pia ka jingyachem ma phi o ma ki ki ta lamba yong pa yong o ma. Pia. Ama wi le, wa da sñiawthooh am pia tu rukom ong phi man, em de kwah phi beh ya ka quantity, de kwah phi beh ya quality. Ya kata em kam lu de ne bha yo phi. Ini wa dep last episode katu wa wat em hi wa bakla klam ka check ma wa ong man de ki phaw snem em de release film Pnar ne. Ta ong combo ka thong yong nga, so sorry, kata ma ham sñiawpher. Ka thong yong nga ka dang 4 snem, 5 snem katu de. 2017. Oh, 2017 release ka no. Tæ hadien na katu wan ka film tæ man em de mih film Pnar re. Leh na ha YouTube channel na bun ki mo, YouTube channel na bun. Short film tæ bun. Short film na bun bha. Tæ man tama man yo ong biang sa sien wan hadien di ki phaw snem na wan, ta ki comedy. Comedy mo, comedy, full comedy sa ta ong ah. Full comedy blast mo. Ta last ro pynmih phi ta katu ka Her Ngu no. 2012. 2012, em ka 10. Ni 2023 no. Tæ man ki bru jan kiwa da yoo ki kitu ki actor la to, kitu ki chok ki to. Ki comedy bha. Kiwa da pa bha. Example ha Maslek. Wa main da pathan tu nongkong do mi ka chek ka Chike. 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 Tæ hadien. Ma Thela na. Ma Thela la em. Ma Melam na, da, Melam, Melam. Chike da ma u ya Thela da. Che ya ong u Thela Thela na. Tæ, u tu da ne be tu ju Thela. Oh, Thela na. Kam phi le da ne be ma lor na ni. Ka tæ is na. Kam ka Kong Tiaw ro le em. Ka le em ka tu, Kong Tiaw le, block phi ka tæ trailer. Ka le em. Ka trailer mem yo ka. Wisa. Mem pynmih phi ka trailer. Mem pynmih. Wa to ka, kam tæ ka, yong ka, mpu tu rat ku pynmih ka ba ka trailer na. Ka yo ka chlai da. Ka da em da yom ka na, trailer ka chlai. Pyrtuit le ki chlai. Apa ka pyrtuit da? Ka tu ka chlai la ka da ne chlai na. Da ne chlai ka chem. Ka na ka tu ka film yong i na. Na ka tu ka Herngu. Na ka tu Herngu. Ka Herngu to pyrtuit ka chlai na. Ka ne tæ da chi yaw le man che tu ni chem ka le da. Ka chlai, ka chlai na. Ne na. Tæ yo phi se phi chingli kwah u kli phi tu ne nong u yo phi. Ya u mynchwa ya u katæ na adam no de ong ka mon no. Tangwa kwah ong man ya kini ki bru kiwa pait, paidbah kiwa pait ya kini la man ki yoh mynsiem ki sa. Man yo phi ka chna film kam reti bi cha bar jylla man phær ka kam chi mo ka rukom earn, rukom i kamai ki ni tu chna film. Tæ kwah man kam phi kiwa da chna ya kini film na phi ba ra chan de le phi ra chan na phi ba no. Man kwah man ong phi man rukom yoh, rukom man ka, rukom wan ka nong, ni rukom su ya ki actor, ya kiwa akai tu man ka man chait sa rukom le phi ka. Kat ni man sa ka wi ma, ko bi pynwit phi. Yo phi man kwah tip man ka wi, ka chna film chi i chini man to mam to ma ko da yoh nong ko da em nong sa, kat ni por. Yo mynchwa, yo mynchwa na ai da tip kam to ri ka heh jing yoh na. Tæ yo kat ni sa, ya ka tæ kwah ko li. Kam tæ hi, kam ong kani ka chna film, kani kat kam man kani ma. Da man ka jak kam ong hei yo pynla ya ka market ma, ya ka yaw man rap suk ka man kam ong mi tani yo da dep ya ka Paris ma, ka tu da wiar ka. Ka to da u le na ya ha cinema ba tana. Tæ man ya liang an market, ya liang ka yaw. Ka tun chong ka na ka film ro na. Nam tæ. Chong ka man tang da pynmih film mi tæ man. U hoi yaw na. U hoi ba na. Chong na ki film sa. Lada ki film mi ku biang. Man, kam tæ nga sñiaw yong nga to, man, ka film ku da biang na dong, chedong na biang na do ki, na do ka quality ki tu ki, waroh jait ka mang ka storyline ki, dialogue ki. Kata ka film to man nga sñiaw to man da la ya ba ka. Da ron ba ka sa. Tæ man lada ki film an kiwa mbiang ka quality, mbiang storyline, mi ta ka man. Flow ka. Nga yo man ila mong ka man yo, ha ni ha Panaliar na. Ha tu hall Panaliar. Le ki kini ki film Khasi. Ki wan nai tai. Em ki film kiwa bon bru, em ki film ki duna bru. Tæ man nga le man ba jok li pait ba sa. Man chem wa to wa ile ki tu ki film ki duna bru ki man na ka first show tæ man ki tu ki bru ki man mi ki chimi tæ mem ka tæ ka comment ko wa to. Tæ ka film ko wa yo bang ko wa yo suk ko wa em ni mut na. Ko miat ka mang ka quality ka miat ka story ki. Man em yo mi ka tæ ka comment kam tæ na ka first show tæ man tlot ka film. Man ka film ko. Klam ki lok phi wan pait film ni da ong ki, oh, wan ni, kam tæ, kam tæ, kam tæ na. Em hun. Tlot lok ma ong, oh, li kam tæ, tæ, tæ. Ya ka yaw yong ka film to man, to chong ka tæ. Chong ka, nei tæ ka mang mi wa, ka mang ki tæ ne na, ki wa man, ka mang ka ni ka yaw film, ho ka mam ho na, chong ka nei tæ sa. Chong, oh, man chong. Chong na ko ka quality, ka main quality, biang storyline, biang waroh jait man. Kita to ha. Ile me nga chem to ki film yong ma ki ki to. Mem ko wi ka film ko flop ne. Khynde la la ka film ko wi hit ba. Ni ka daw la ko hit ba. Ka daw than sa. Dem de ki ku da dep la ku de ku hit. Pangap, pangap ko wi. Kita la de ku hit ita. Man nga chem to. Nei tæ daw sa man ka film to ka market yong ki to na ka tæ. Em kam biang ita, em kam biang ita. Chedong ho duna. Ho duna ka. Adu ki acting kam ong phi ni sa thoi sa. Tang ho. Kam ong no u pun u, yele sta, yele yo ba, yo miat ba ka na. Ndre em ki pat ko to da hap pynjem mi. Ym yoh ni, em ki pat ko ym yoh ym rukhai. Yu pynjem. Pynjem mi na man em ki pat na. Ka man ni, man ym yoh ym rukhai na. Ndre yow lai ko, yow lai ko, em jingmut ko, hei tai kam tu na. Na de, man de, kshin la na hei ta, yoh nu rukhai, em ter kom em. Ym yoh, em ki pat sa. Che man i tæ i parom i man ngo i tentu ong. Oh. Unu, yung ma, ya kamman i rukom kamma, ya kamman i rukom mi, ne, ymtoh ya i bha katæ ka story yong. Jubab, kawa mi dei mi. Ram tel, yow hi, i wi ra ma, tu boi bakla kuli jingkylli la man, sa ka wi kwah kuli man ong man. I boi kani yong phi boi phær ka tang, ya ki film nga katni man ong ya ki actor phi. Ki actor, actress. Ki katni da em ka hope ya ki man wow em jingyoh ki ne act film ne mo. Da heh ka, da lai ki through contract basis ne mo, dang kam chu i mo rukom su ya ki actor, actress. I rukom su katni da phær i ne chu. Tangwa kamang kamtæ sa kamang, ma kamang hadooh wow man hi wat wow. Yoh nong, myntoi wat ki hadooh katæ ma. Tangwa katkam i ti i bor i pynlut ki heitu. Katkam i ti por i pynlut ki heitu, i yong ki toh man katni man da khai sap ha sa. Ymtoh kam nang chwa. Ymtoh kam nang chwa. Kam nang chwa tang me kumo mi ti por. Nang kiti ki por ku da dem, kiti ki film ku da dem. Kumo ye wer kom su payment ye kiti ki artist yong ki kam tu. Man ha kani da. Sam da phær na. Ame ti por sñiaw, ai ti por tæ man katu ye cha yap yi le kam tu na rukom jingyoh. Katni tæ man phær i da. Kam ong hadooh wow, ong wow na wow biang wa da katæ na tæ, pem song biang. Biang sa. Tangwa ki le hap kre stom ki sa. Neibhah ymtoh pong wa ki du ku wi ki film tæ u ha ki neitæ na. Hap kre stom ki yow man kam ong yow yoh ki kita ki yoh nongkyrchan ki ma. Mana yoh ki paidbah wa toh wa start ki u ak wa yi ki tan. Lang ba neitæ mih ki comment ki tu nei ni ta. Che ki director ki la nang hap duk i nong khut da kin. Khut ba khut biang na ki ala yow. Ya shoot biang ha kani ki next project kam tæ rukom na. Me mundur mi de kan mong ka mang da lada mien ki u, me man itæ ka sap itæ u pynyoh ki itæ u kre stom ki u pynyoh ki tu ka sap yong ki, tu ka acting yong ki tan. Lada khan ki yong tæ ka paisa da kut heitu, da kut no. Ki kut itu ya, da kut na. Hap kre stom ki sa. Hap kre stom yow yoh arsien. Na, yow yoh ki. Kamang bun sien. Yoh bun sien to arsien. Kamang ka u Salman, da katæ ho, da me mun mi le du ku biar, da li mi ki film aku. Ka no pra pa ru da. Dari por nang ketenan na, ketenan. I por ta ke jim le, puti u Salman ka. Demi ruwa. Tæ ma pynyoh yow phi sebi, yow phi kani ka film phi man kam retin nadooh ne por mi toh chipang ki ki karon ma. O war pynlai kani ka film phi nadong chadong. Tæ man ha ka video wise klam i toh u Kiki toh u master ma wa da pynlai kani ka film. Tangwa man wi wi wa la ngoh wa na sa ka wi na man kada ka music la sa. Man yoh phi toh master hi ma ong ba kam tæ ne pha ka u Banshan. Yoh phi Banshan. O wa le ka nong waroh kani ka film. Hadooh ka music background ta waroh Banshan ma sa. Ki sur wan, ha ki sur wan. Ki sur em hi ar tylli kitu ki sur ha Jowai le ki, ha tu biah ya. Ha studio yong o Philinda studio. Ha ta ha yong PM ka studio. Agi beat le tæ hi wa chna. O, yow ka track o chna ya ma yong compose and the lyrics thok ma he ta. Sket kat ki nong rwai ki yi ku rwai ti sur phi rwai ma pra phi ma. Aha, mynta. U ko ar tylli kitu ki sur rwai tu i thok kam. Au i thok ba sumer. I ti phi. Tæ ka wi nga rwai sa ka tu ka activate. Au ka tu activate phi rwai na wi tu phi. Ka tu. Ki kynthaian, ki kynthaian ka tu activate. Wa kani ka sur ko daw pyn upload i, ha kani ki ti ya wa wan. Kitæ ar tylli toh wa rwai ka Durka Suchiang. Durka Suchiang. Ha, ka tu le ko da contest ha kani ka Jaintia. Jaintia Got Talent. Jaintia Got Talent. Jaintia Got Talent. Tæ ka wi yan, ka rwai yan, ka tun ka rai yan, rwai yan ka tu ka tut ka sur ka rai na. Rwai ka tu ka Sunita Kyndait. Nu yong ka lo. Yong ka lo na ma, ni tu i, yong ka lo, yong ka lo itu. Ka bun rwai phi ma ni. Oh, bun na. Bun na. Tæ ha, bu yi na. Wow, itu bha sumer ka mon poi ya tymmen phi on. O, tæ lang ba tu. Tu biasa tu wa, em, tu ka studio tu le, studio tu. O, so wa contact o. Film pyrtuit ka Choh Khe na. Tæ first song release phi Lymba Kla sa, activate na. Activate. Tæ man sñiaw, man coincident man sñiaw komik asa ter ko man. Tæ activate na phi ka film Pnar tu phi comedy film. Tæ man ile pyrtuit phi ka tu istur man phi ko thok ki. Ile pyrtuit phi ki de activate. Activate na ba tu actor wa ka actress. But kam tu actor, actress lai kiu chuka. Man lai kiu chuka da man. Yow suk ka, man yow suk ka da. Oh, ti kam man tæ klam ka da mih tæ sur activate. Kam tæ. Man i klam ya, i ban baik kai tæ, da mih tæ sur activate. Oh, Smat ki activate na. Smat ki activate na. Man kam ka, yi na. Kam duk mu yang slem na, kam mu ma yoh apply SIM card method. Apply SIM card. So apply SIM card, yoh apply SIM card na. I met ong ki yang chibit hi met da activate i met. Da o le, man kam kita rukom na. Man hi met da activate. Yoh mi, kanin ka smat activate an le ko e ha. Bakla si le nyan le hang si hang lan. Nong, korop ka hard disk. Kita le ki dialogue daw yom ki ha kani ka film. Ha kani to, okay. Ha kani ka jam. Ong mi yong ki dialogue sini. Am tani ong yong computer le mi, yong cricket le mi, yong ball le mi, yong mobile. Wa ro ja yam. Yong i pengher phok le mi, yong pol tem le mi, tim. Yong le tem le. Menang tim nong le tem. Le tem di ku tim na. Wa ro ini. Man waroh kita ki dialogue ha. Mix ke tu na. Yong mi tæ sur da do mling. Mling itu yong ka. Ong mling kita sur yong ka rai tu na. Yu tang mum kela yow pho u krai tæ na. Na ka wa bon apa semen. Tam saja. Menong betul. Oh, ho. Ngar wai ti kam la ta rwai. Ngar ta ngam ya rwai. Tong ka i rwai tong ni so ki lyrics tang bun nga yo tho itu ka yong ka tu ka film i. Tæ tau kat ya kani ka film yin de, chawan de skat chem phi ka la shurun. Jngai ki thaw mo, Jowai mo, Shillong mo, dang em chu mo. De ki thaw to na, ki location da, ama ki bynta yong ka film na da bun ha Jowai. Tæ cha Shillong, cha yi le em hi sa. Tæ ki sur, de ki sur tæ ka leng ka leng ma ha mo. De tæ liang war na ni na Darrang, Chnong Pdeng. De ma kini ki thai ni tæ na war bun ki wa ma. Ki war ni na tu. Dem de na tæ na liang Khasi na. Na liang Smit ni tu na liang Sara na yi. Chadam sai, chadam sai ro. Na tan liang Bhan ha, chadam, cha prang, cha tu cha jan Nongpoh chi cha tu le. Em ki thaw sa shoot cha tu. Rap. Tiak ling len. Rap ka bar hi ka sa Khasi Jaintia. Ka ong u tun de u tu u ma che na tu jo ak film i. U tu ong u dan ka ma um ku um pu em ku bar sa ka North East ya tu. Tu ong, tu ong. Ku tu ka dialogue. Supply, oh, supply, supply the wow. Oh, supply. Ong pu em ku bar sa ka North East ya tu na. Api, api dem, kani ka film phi da man ka wi ka journey phi waroh ma. Ha, kylleiñ kylleiñ wa da poi phi ka. To, tæ kylleiñ kylleiñ le ka experience le nga ya chen. Nga ya chen ka experience handa e ong bo ma handa phi nadooh mynchwa shoot video phi da chen kat ha kani chen experience bun ha chen learn phi. Kam tais na. Bun ha, le ni. No. Ha kani nang. Nta ong me sñiaw ka man dei thymmai ma. Dei man fresh dei vin ta mi tæ kam. Man kam nang sdang man yu. Kam nang sdang an ta. Nta dei ka tu wa i rim na. Ya, li ma nga em bynta ta. Nang ma he, nga sñiaw sñiaw tu sap de ne. Kam ong le ka tun sa. Te kin khle ong. Kin khle be te ne, man to la chai tæ no, kam ong. Khia ha le, yu ki jib bin, de khia dun. Ne bha ka plan mem sa, mi mo man to la la no. Tæ no. Kata ko e do na. Khlem plan ba i lai. Yo phi atani ong phi thoh phi ka kani ka story le, mto du ar bnai le bnai slem ha no. Ta kani ko kwah u kylli phi man. Nadooh wa sdang phi ka u shoot. Hadooh wa da dep ki ka u kam ka tet ong phi tani 95% da dep ka tæ sa so publicity no. Katwan bnai bam ko phi. Tæ la u khan ba i ma no sdang wa ta i sdang ka u shoot to u July. July 18 tarik. 18 tarik nu snem 2022. 22. Ado le, jan dap snem. Ka tu jan dap snem. Amar release phi ka, da phi ka snem jan ka release phi ka. Ado July sdang phi ka shoot. Tang ba i yong i ani camera yong i ta, i ta i tu i por shoot at sa. Por shoot. I por shooting ya, ne ba. Mana dep ne tæ i camera yong ki, camera yong ban chan. Kita ta i main na. Katwan bnai shoot phi ka, ar bnai mo le mo. Shoot i ka dukan i bynta yong ki, yong i bynta yong film ki sing. Chi bnai thik na. Chi bnai thik na. Chi bnai tam. Chi bnai tam. Kam tæ i tam ka jak. Slem hai ki sur wan music video. Music video da i wi sur da nang shoot i san sngi, ynru sngi da na. Nang chwa da kam ong da i wi sngi da. Nang chwa ban dep practice. Tau dep bai i wi sngi. Ha spot bai. U chat de sur. Chat de. Kan ni kan hai sñiaw nang chwa da. Kam ong ma ha kam tæ na mem practice ya actress phara le shoot. Khut ka tæ make up support yi ka. Mana dep le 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 to. Mana dep si dep na. Kam ki dep ngam ngi, kam ki dep ngam um. Le jlai jlai le to na. Kat nin tæ isi. Kat nin tæ isi. Mana dep si dep na, mana dep ka pli make up dep ko sap sula ma riam yi na, ka kam man da. Dei nga tu no yo. Chwa kam tæ kam shoot video. Play wa play da. Thor kita ki step hai da. Ya, yi ta. Kat nin da. Tæ kata nang da wis ngi kat nin. Hadu u chwa u shoot itu music video la to practice stia stia. Chi bnai, chi bnai. Kata kom sa. Ar tylli ki shoot chi bnai wat. Mana da me tem lal shoot an le bam por ki so sngi san sngi i wi sur na. Daw em ka nong practice ro tæ sur ro. Kaman hu hikai ki u chat kaman. Em ka nong hikai yo u chat tæ sur. Kaman kaman na. Kaman sa ko. Itan tu man wa ku wa chwa klam hi itan tu kwah kli tæ sa. Yo phi last podcast hi khana hi ki ma ka da. Haka active hi direct u pynlai ini music video ro. Tæ ka plan wi sa. Tæ mynyu ki jingchat yong phi ki actor ki actress ka ba wa choreographer ka ba. Active ka ro ka ba mju ong oi tu le kam tu mju ong i sien da le he ko i da ngai ba i. Mju ong mong. Am 100% ba e phi ka. Ka ba ka ba pait. To am hap em da chna sa da ong ka do u chna ka schedule na. Oh, schedule, ha. Ka schedule hap em ka kata ka schedule u bor ina kata ka schedule thin yo yo. U lai ka tu ka music video na. Nto de kam na nang chwa kam ang ka tani ta. Po de jing da tep sur to ka tu da. Yo phi am tet nong from phi man ka jingyaphær mynchwa ong phi. Dadu ni ong phi mynchwa tæ man u direct le ka script, dep ka script tæ man sa so ka. No? Ya tæ da make up le mynchwa da biah pon man. Ko ma he tu petet petet ba. Kam ngam um. Tæ kat ni man ki behind the scene ki ong phi na ong ba man kini ki make up artist le. Katwon ngut ro nam kam phi kini ki film mo samen ma. Ar ngut. Ar ngut. Wa to ya ka make up ka wi, wa to ya ka yoh sñiuh wi se. Hairstyle. Ham pia man awang tem pia detail ha re. Ha kani film. Ha ki riam le. Ki kom sap le. Wa to pathan wa yi na, wa to pathan i mo ka film comedy na, ma to da ka action nang. Hap si kitu ki make up kitu ki wa pynchna ne mudu la em scar kitu hap ya mi la jong kitu na kitu. Ti la ki wi kitu. Pia detail ha yo phi. Oi, ki riam le. Yo phi, yo ki riam le. Ki riam le. Wa cha ki tu wardrobe le hap em no. Yo phi man kam phi ma ki bru mynchwa phi shooting phi kam tu. Kam tu shooting phi nong. Tæ ha kani hei wan dur man po pyrkhat na phi, oho ne ha kani na em kam no i ki makeup artist, oho ha kani na em kam no i ki tæ ki tæ man hei wan dur mo em u pynche phi ma sa. Lang bai we kam tæ sa man da bi ong mi kam tæ ne we da plan ya ka film i kam tu nong. Da lai chem o ki ki. Lang bai yong ki kin sa ya discuss i tæ man on so ong u hap le i tæ i tæ i tæ sa. Dang ni chwa tæ, dang ni chwa tæ sur ong mi, hey, mesti u sur ki sur. Kha, le em u sap, u la actor, to u sap de kitu, sur la, thiah, pun de kitu, pu kha nu tu de kitu, la, le cha. Mem ka nin de, pher. Pher wa. Tæ, ma kam, ma kam tæ ne, ma, me ka la luti em kam ka ma. Kata ta man, ya kata ong phi wa pher man ngan hasmen chem man ong ba wa pher to no ki ki sa. Ki ki. Man boy mnut mem to wa benya ki wi ki ar ma. Ta man em ba chen ki wi ki ar boy ki pu chem ha ka tu luti. Chen, da le re ki ro are tæ. Ne pha kau ki ki nong kam ong ba snong phi tene ra ong phi tene. Ong phi kat ki wa da le film do ki ki ta man wa da hit bait. Kamu phi nong kam ka daw khynde la da ong phi ne. Ta man sa tho i tene i tene i ching ong yong phi man wan he jingmut jingpyrkhat na. Wa to wa u ki ki shooting yong o to o 100% ra hap biang. O la rem biang i wi lem chau. Tæ man itu ko man details ko yong o ko tu sa wa pungku ka film industry yong i. Ne bha yo phi em man ngin chi in chi ni la da manan ki director ma. Ki director ne videographer la ki khan padai ki ka film ngam hit ko. La da khaler ki ka film ngam hit ko. Da man details ba. Em tæ yong ai bynta wa Kri kam tu le. Ngai yo. Tiang. Tu, tem to kam tu he. To, sa ma da pa chi pa, pa yo ite da surunga, wei, wei te le. Da chi pa dang a di na ki ki e. Kai sap mi na ayo na. Ta shout out tu ki ki gerat ma ya ni na. Agni film sa tu am pia. Man kreh chitom hi waru. Kreh chitom, kreh chitom hi waru. Tæ wei wa kam song kam ong meng se ong session yong ban ngi man wa toh da slem em da mih film Pnar man. Ha kani man yooluti wei wow hit ba ka la kar em la man. Ya phi la all the best ma ya kani film. Em bha wow poi ka cha ka thong. Cha ka thong. Tæ phi than da ong phi ni, la khlem ki paidbah dam. La khlem ki nongkyrchan. Ym poi chai wan, chai wan. Chai wan, chai wan. Nongkyrchan em kam. I ka, ko khadooh toh ka burom toh yong ki na. Yong ki paidbah, ki nongwan pait. Yong ki sa ki bor i mynsiem i. Mynsiem i. Lada khlem ma ki, la khlem da ki da im, ym poi chai wan, chai wan. Ngai le chai dong. Wa yong ka ba le, wa shopping yong toh nang dep le, wa shopping yong ka si da. Klam da yong ka si, yong di dep. Dei tæ ka se ka ba, klam wa shopping de yong ka si. Kam klam ki ki. Siang ka tæ, siang ha ki ki. Ki tu klam ki. Klam, ha, tæ, wan, dap dep le watch tæ na, ni dap dap thap watch na, yong ka si. Em sut khai, tæ klam si sut khai, wa siang tu, bi mana dep bi. Wa siang tu, bi, sa klam si tæ. Tæ kata sa nga ong mi ka, kata sa ka wa, iwa khadooh doh toh. Ya ki nongkyrchan. Nongkyrchan. Tæ i por u shoot ka la da, phylla bhai. Phylla. Ya phær bang da hadooh kam ak i le. Da hap ong toh kam tum, tum toh. Do mo. Em yong kam tu teman ma ong mat yong rim ka, ba tu yong rim ka ni de chami le na kam tæ, tæ china. Ndrei i ka tu long da 10 snem. Mem du le i. Dang ni le i nong. Teman ko wi kam ko, kam ko thymme i ro. Tæ bun ha wa dang bakla ro i. Wa toh, em ha do o. Him ba u dei wa miat miat bait. Ma ong bait da, kam ti por yong i. O kani da jet ka la prai ni ka film i. Da mele nyom mele. Da mele nyom mele. Man ap kam tæ man yo phi wi ro ma. U ma ki ki o kam tæ man u nong. O kam tæ man u phi. Tæ nga wan na liang nga ong ba man phi la man wan man phi ki wi ki tæ ki wi je ya cha se. Nget phi o. Ma tæ em kam ki wi man mem ba nyamo tæ na toh sñiawthooh ki man em kam ki wi ki chat ki bru nong. Man na klam nget ki man sñiaw sarong ki phi. Ni wala la ho hi na kam tæ se se. Tæ man kani la man, tæ man ka teamwork. Toh phi, ka teamwork. Katæ, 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 katæ. Wa toh, wa man ki ki ka ong u phi la nget phi. Tæ phi la ka kwah phi o la. Yo mi I le nga ye ong. Yo u toh wa tip. La toh um tip tæ i le nga ye me. Na ye ka, yo ku, wa ka wa da wi. Nga, wa yo u tip nga, de yo mi, nga mang mi, de bon tli ki film, de yo, ka music video la de bon, de dap le. I ham nga ji nang. Yo, yo agi tu ka ma kwai. I tæ sang, na, ka mang ka, ka kam toh, katæ sa, ngait mi yow wa tip. Yow ym tip ka mon ngait ya na. Ma na ngait ya. Ak pliah ak mat u tip lem hoi. U ak, u ngait yow ak pliah lem hoi. Tang ya ki kam, pa ya ki kam bru tæ tæ sa ngait ya. Katæ sa ka man bru toh, ka man ka toh katæ. Ka jingsneng i ki bru sa. Yow wa tip ham ngait na. Are. Em i ki jait jait tene, u pli du yom nong wa tip le nang dam ngait ko tene. Ya nia ba, ya nia ba, ha de yong ni de. Itu sñiaw ha nga ki. Kamu di por shu le ma. Kamu. Em ko patai ro ro da. Em i se kiti ki wa, em kiti ki artist yong i na. Tæ kiwa ya batai yan ki sida yong ki em ko, ma pli le sñiaw jem sñiaw jo ki na. Ta da batai ki yong ki ta pli ku ki em bata da kin khile na. Hadooh ong ma he ki ti map map map. La tip han bia da nang phi tam yong ki ro ku da phi da. Hadooh, hadooh dam ki da. Ba man lok, ba man lok. Ba man lok em na. Han bia lu tip nga hat pan mat kam ni le ma lok em na, em lok han bia ngam tip to phi lu tip da phi da. Khur no no ki ki na no. Ni. Mlai ba lut na. Na phi na ta ong. Kita le mani hadien ta ong ai dan da ma. Yo yo er kha ta ong ni film comic. Yo yo man comic ni ki le film nem hai na. So bo ni. Oi dan da ai. Tæ yo phi man ka um ki ki sket o ka da ka tu ka man ong ka development ka yong o nong. O de la pura mo de own experience yong o mai. Da ka la pura yong sa. O, kam tæ. Da em, em ni sha, sa em talent sha. Man ka sap, man ka sap tæ da em cha ko. Sap em ka tang wa lang bai le pura. La pura nu da man experience nu da tæ. Nga da jo i pura mo sa. Ya, khana nga sa iwa. Kam tæ sa o lang ba nei tæ iwa la pura wi yu tæ man wa ka experience yong o sa. Wa mto u bru ro wa to u Christom ha. Christom. Yo mi kam tæ wa o mi yaw ye kam na. O mi yaw ye kam. Mi yaw ye kam, mi yaw yo ka sap yong o na. O ka tu ka sap yo o. To pala jingmut hai tu. Kam ong o mem de wi or to hai tu bai pala jingmut o. Dem tæ kreh chitom u, tæ man poi hadooh kat katæ ka kam ha. Kam ong la puræ mi le, kam ong mo ka sample mi yo mi, kam ki doktor ki i le waroh ki doktor lai puræ u man ki, u man u bna ki na. Em wi ar nong. Ne kita ki 100, ne kita ki 100. Tæ wa start wi duwai wi na. Man katæ le man lok ka kam tæ mi da boh ni ki ni ki yong i ma chai ni. Kiwa pyrchang ka kam ngani ka kam, kam ong kiwa da dei puræ dei ki. Tæ man boi yow man ki mem ro kreh chitom ki lane mem pynlai jingmut re ki. Man lem ye mi hadooh katæ u pynlai jingmut u kreh chitom man ka kam ko e bha. To we bor mo. Tæ man ha. Mo, mo ar tæ. Mo ar tæ. Kani ka kam to ko wa myntoi bha ki. Myntoi bha ki daw puræ ki daw sdang ka kani ka kam le. Cha ba yai cha. Puræ le wa kreh chitom yai cha. Wa kit khia. Tæ katæ da yoh wa u jop. Yoh Allah ra ki ki no, yoh ra mi, yoh ra mi kam nong mi chibun. Ha, yoh mi chibun. Yoh ra mi chibun. Yoh ki bai ba ki yong i ki da puræ kam yoh jam. Kan mi ma ki sngi wa da saja kam da. I bor i machine ki. Cha ba tia chaprang, mi chaprang. Kit khia yow, ye hi. Mtoh su ki ong kit khia, mtoh kit fide wa khia. Kit fide khia, khia dong. Kit khia dong. Man, kam ong katæ sa kam ong u chim khia ki kam yong ki pynlai jingmut. Dem tæ poi ba ka thong nga, chema nga sñiaw wa poi ba am. Poi ba. Yow phi ka. Lada i le i da yow de ba na. Le dang de ba. Le ba. Poi chema. Man nga chini waroh klam le to i tæ so man mut u pynkut lo ha katæ to. Wa to wa i ko wang wang ka kam hi mi pynlai jingmut. Kit khia i kam. Mdam i poi ka thong poi ba. Ong Blai o wai lad ba. Wai lad ba. Ka ong ka ktien wa stad. Ki wei ki la, balei ngam la. Yow phi si i wan ki bru chini nong, i bun sien, em ki jait bru kiwa tien sdang la em. Kiwa tien sdang la em i. Em wan kiwa da sdang, tangwa artatien ki. Bom hoi kani da, em de e ki 100% phi. Tæ yow phi ka win ka sñiawsuk tentu e message phi ki paidbah kam tentu chipang ki ki to. Kam ki tæ rukom la nga la u tien ma kai tæ. Am tæ. Aman phi la wa da chem kam tæ chem. Da chem. O ne ba pachlur ba no. Chlur. Awe ka malor. So tau khon ro wa. Phi kam tæ bai, kai tæ bai bo, phi kai tæ bai bo je. Ham jo bo de jing e. Man. Ndre nga han ki khon la nga hi wa ong klam ki nga pun to yu ba. No. Ong tia chaphrang. To ram to u khan ke, phi ai we, bai download, bai myo, da. Ke le da ham ka mi nong wei lut wei do. Wei yo do. Ndre man ya cha man la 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 la. Poi siat pa yo do kan ni da nga man ni ban wo khon no wo ni do ban ki nga. To le ba so ba lok ba tam tu lok yong nga le ba tam em wei ni tam o da yo klam. Da o le tu lo wo e bor. To ma hem to tin ham tin tin ni tia ba i man kar siat pa ya do da po do ni to ma. Em kita ka mynsiem ya cha. Kita ki lok ki daw tia chaphrang le tia chaphrang ham ran de. Ma yo yo. Em hau sorom na. Em i yom ki jait bru man ki chi i le em hi na nga chem ha sa. Ma da ha yung le em he ki wa chem ha yung le na. I wa tip ki nong, yo mi tip ki da, yo da chna sa tæ tip ki yu le ki wan i wan i kam to le na. Tang wa pa mi pyrthan sarom ki ki tam. I tu le we. Kam i, kam nga ni chwa nong. Nga u poi hadooh ni ka bynta la nong nga ni ka bei. Ka bei wa i bor i mynsiem nga. I jo em man bam phalar ne tu le theater ha dong chra di. I nga da wa le nong. Ka bei wa ka bei khian no, mar chi ka lai sa ki. Ki parom ba ki wa le. Mjooh ka noh ki, mjooh ong ki, oh, mem yoh suk, a bei, man a bei yoh suk, i bei. Ri na khon, ne, yoh bang, yoh bang. I bor mynsiem, hei thaw, hei thaw, ma chi chi, ne, mem yoh suk, i bor ki nga le. Hadooh po, hadooh ani le. I bor ka tæ, na yung, na yung, na yung ke ka bei, tang ka perok bei ka. Tip yu, tip yu, ha, nu, ha, le perok bei, i bor bei, mynsiem nga. Hadooh ni. Ka bei, ka bei, ma, ya, phi ne ka bei, ya, chim ku sa ta ma. Tæ sang ka yung. Ko wi le, ko wi tur ka bam phalar le, man pynchlur ki yow thoh drama. Ino sdang nei tæ por thoh drama ma no. Thoh drama, ma, u do ban, u bon ki drama, tang ai comedy bai. Comedy bai. Bon hai ko le, dap le, ha yong pia da da i. Tang kani ka film le, ka tu ka dap ka her ngo le, ko yoh nei tæ. Dang em su ko wi sam ka tæ ko ma ka tæ ka film. Ka tæ no. Dong ki ka to le da ka tæ no, dong em man. In le jur kani ko mong ko tu ko hi. Tæ, ka tæ agenda pun mi hi ka sa. Am ban. La pynmih ka. Katæ manda point of view kani ka jingkylli ko mut ong man katæ ka upcoming project ka yong phi. Ko daw wan hadien katæ. Ya katæ tæ man ong yow pait chwa ya kani ma. Kam ong. Pait chwa man la ka chok ki. U rai mi ka ya wa chaphrang pynut no. Tang kani. Pait chwa chok ki, bru chok ki ma. De hem bem kam ba katæ la hoi la pyn ka lok i warsan katæ em dam de ka dam. Wan lok u kyrchan. Itæ waroh, itæ ka plan yong i toh i katu chong su dei ne ki paralok, ne ki paralok, paidbah, ki paidbah, lada, Khasi Jaintia. Ha. Yi, ki lada kyrchan ki, ti yi bai su wan rah biang. U nang miat, u nang phylla su na. U nang, u pynmiat, u pyn upgrade bai yi, u pynbha bai yi. Upgrade kamang. Na ki por, na ki por na. Na ka 2G, sa ka 3G, 4G, 5G, kam ta ne. Film na tu por 6G. Kam phi kiwa sdang da ki phaw phaw snem mynchwa mo. Phi nadooh ki 2006, 2005 ki ti por sdang phi da no. Da em i chan chi, da chan em i 20 snem nga tu. Da ka yi ka message u e phi kini kiwa dang sdang da yoo phi kani ki YouTube da roi bha ko. Da roi bha YouTube kani da boon bha kiwa sdang chna short film, chna boon chait kani YouTube. Da ka yi ka message phi wow e phi kini wa dang sdang ko wow, khnang wow yoh mynsiem ki, kammon i leit ku dam du chiteng. Kam ong phi du ne yow chlur ki sa. Yow chlur ki. Kata ka jingkylli na ka sñiawsuk sa. Nga ne liang nga kam ong nga da sdang ha kini ki kam ko wow, am ba nadooh ka audio ma, hei ti por nang pynmih do cassette tape le na. Cassette tape. Au snem 2004. Tæ ne ter ter ne tu da lai ki snem ki da poi, da yoh pynmih hei ti por audio video na. Dem ne tæ, hadien ne tæ yoh pynmih ki film sdang no, 2009. Katu ka film ko Kuhe le, ko mo nga. Tæ ne tæ la ter ter nga ma da poi ki film ba, kam kitu ki audio hei ti por da mih lang film wa ama video audio to na film. Tæ am bai ka nga hei sñiaw yong nga. To ka nyngkong do u i ne liang nga kamwa e bor em sien ya kini kiwa nang sdang kani ma ki khamtam nga la da yoo ha kini ki channel hapoh YouTube kani boon bha ki. Kini ni Jaintia ni ma kamjooh le na Khasi. Da mih kiwa pynmih music video, mih ki short film na. Nga da chem a teman biang bha. Da nga ne liang nga la e bor e mynsiem bha ki to. Em kam to ka kreh chitom na. Yow poi, yow ku na i mani. Neibhah i hei kitu ki por kam ong mi i em kita, i yoh i ki platform mi i to yoh i ha stage kam ong hei ki drama. Hapoh dong, hapoh chnong i na. Lem de em an kam tu i tlang em fit an khut ki lok i u lai le cha chnong kam cha ni chung Mulong cha kam ong cha ta cha Khliehriat cha kam kitu ki chnong cha tu ma. Ti ne i lang bai tæ, tæ yoh i poi ha kani ka kam, ama ha kani ka platform yong ka film ma. Poi ha ka film. Tæ nga le, nga i bor i mynsiem ya kini ki, ya ki paralok, kiwa em channel YouTube kiwa pynmih ya ki short film, ya ki music video. Kreh hok i kam, kreh chitom. I kam iwa chim khia phi na mynsiem, nga kamo phi, chisien ka sngi to, u poi phi ha ka thong. Mdo i. Tang lada i kreh i kam tu da, kreh tang dep. Kreh tang dep i, lada fail chi fail chisien da tlot ari tæ man, i tæ le man, iwa e tam. To mho man bru kam tæ to. Mho ran tia cha prang. Kreh bha. I wan wan wa thrang na mynsiem to. Kreh bha. To chisien ka sngi to poi ha ka thong. Nga ne liang nga to kata i bor i mynsiem ki sa. Mho sui ho tu lar ki. Mho do jingkyrmen. Hei, ha ka jingileh man em bha nong wei do wei yoh. Nrei, mto di do bha yoh la em kam. After so em kam tia, mho ran de. Kani kan ma, kam YouTube kan, mto re, duk re invest do kata. Mto kami ka mon mu, ma, duk pelut lagi. Tba mi pynmih ma ka film da, am invest mi bun no. Tæ YouTube wan da u pyrchang sa na tu no, tu ka da em ka tu ka la. Kani da ye pyrchang na ka phone sa. Duk de sa. Da yo pyrchang sa na ka tu da man pyrchang. Mana plia ye tu da ka mang da poi ba ka ta ka thaw, iwa mut iwa mang sa. Tæ du ante bet ba sñiawthooh phi. Tæ yow pynkut ne ka podcast heini, tæ kynmoo wan ka Chokhe. Em siat to promote ne ka Chokhe ka tu, yow pynkut ne ka promote ka phi no. Tæ nga le, nei liang nga to kata pan ka jingkyrchan na phi ki paralok parajor mo. Na poh Khasi Jaintia. Yow e phi kita ka jingyarap i. Ti ti mung ti liang yong phi. Yow pynlut phi ya i por wa kordor yong phi. Kam 2 kynta wan li sakhi phi ya kani ka film. Ko e pyrtuit ka Joh Khie heita ha Bijou Cinema. Ha ka tarik ko daw pynbna ni nei ni chaphrang. Ha u channel yong i Sai Sap. Tæ nga yu yoh ong iwa khadooh dooh toh wa i, khlem da phi. I e bor e mynsiem yong phi ki paralok. Toh wanrah ko i tæ jingjop. Wei wa wi u pteng i kani ka kam yong i nei ni chaphrang. Lang ba toh i e bor e mynsiem yong phi. Lada em phi im poi chai wan chai wan. Tæ kata donhi nga nei liang nga u pynkut ini klam nga ma. Tæ khublei chibun. Tæ khublei chibun. Yow i chem biang hi wan wan i por. Tæ khublei chibun sa na nga la kata. Khublei chibun yow ma do hi toi. Wow ma heh ma, ma heh ma. Wow ma heh the great yong iwa da pynlait por phi ni sngi session ma. Khublei chibun. Ha da chong ini kan 10 kynta na bun ba. 3 ma 4 kynta ma de chong wa le ni la nong. Tæ khublei chibun ya por yong phi, ya por kordor nong. Me le ku yong kam yong me chaphrang. Thank you so much. Tæ kan tæ ni pukun ne nga ni ka, murah pukun ne nga ni phi ni. Ya pukun ne nga ni. Mata da slavery da sdiaw ka fit. Sken murah tu pukun ne nga ni phi ni na. Tæ pukun ne nga ni ka podcast ya ni. Tæ kan tæ ni ba i ko pai do kut. Khublei chibun. Khublei chibun. Ta chandori. Chandur sa, ata ta chandur group chai sen a. Go wi camera ham lo ya ma. Go wi camera lo nya sen. Ye por jngai na. Ka stand ni bi te.